فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون. الحمد لله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله. عباد الله، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Лераме динан бусалба вежарий, тахана Дала бусалба нахана шахӀру Рамадан беттан лерам бина, цуьнан сий дина, и кхаба а кхаьбна, цуьнан бийсанаш денйина хилла болуш болчу нахана совгӀат хьалуш долуш долу де ду хӀара. Иза массо а Ӏийданехьа минбар тӀе хьалабевллачара хьахош хӀума ду иза. Делахь вайна тахана хьахо лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, Рамадан бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа марханаш вай кхаьбна девлча, вай дан дезарг хӀун ду техьа? Уггаре хьалха вай Далла шукру деш, Далла хам беш хила деза-кх вай, хӀунда аьлча хӀокху Рамадан баттан чохь Дала вайна дина долу даккхийрий диканаш, хӀора буьйсанна эзар-эзарнашкахь АллахӀ Дала жоьжахати баха хьакъ хила болуш болу нах хьалхабохуш, шен къинхетам тӀе биссош, Ӏамалан ял сов йоккхуш, тӀаккха хӀара марха-м шен ду, кхидӀа йолу Ӏамал адамийн ю. Оцу мархийн ял ша цуьнан бекхам бийр бу. Цуьнан маьӀна хӀун ду, Дела воцчунна хуур доцуш, оццул йоккха ял йолуш ду вай кхобуш хила долуш долу марханаш. Вай Далла шукру дан дезаш оцу даккхийрий диканашна, Лайлатул-Къадр буьйса Дала оцу баттан чохь яийтира, малайкийн эла долуш долу Жабраил-малик, Ӏалайхиссалам, и хьалха а долуш, са хиллалца Лайлатул-Къадр буьйса дӀаяллалц малайкаш Делера салам-маршалла доьшуш, марха кхаьбна хила болуш болчу бусалба нахана и даккхийрий диканаш АллахӀ Дала вайна дина хилча, вай хӀун дан деза? Вай хам бан беза. И дуй хам бан беза боху, Далла шукру дан деза бохург. Дала Къуръан чохь, Суратул-Бакъарат чохь вайна мархах лаьцна дийцина ваьлча чаккхенгахь: «لعلكم تشكرون», шу Далла шукру деш хилийта аьлла-кх. Шу Далла шукру деш хилийта аьлла-кх. Далла шукру деш, Далла хам беш. Далла шукру дар боху хӀун ду хьуна аьлча, Дала вайна делла хила долуш долу дерриге ниӀматаш, Дела реза волчу агӀор уьш хьийзор. Дала деллачу ниӀматех вай ши бӀаьрг бу, вай багара луьйш болу мотт бу, лерг ду, куьг ду, куьйгаш, когаш, вай дегӀан меженаш, Делера ниӀмат ду иза. Вуьшта а Дала дуьне даьхница а вайна дина хила долуш долу. ТӀаккха и ниӀматаш Дела реза волчу агӀор уьш дӀахьийзор, Дела реза волчу агӀор цаьрца пайда эцар, и ду шуна Далла шукру дар. Цундела Дала Къуръан чохь: «وقليل من عبادي الشكور». КӀеззиг бу шуна дан ма-деззаре шена шукру деш болу шен лайш аьлла. Веза хилла волчу Дала шена дан ма-деззаре шукру деш долчу лайшах дойла вай. Далла шукру динчул тӀаьхьа вай дан дезарг хӀун ду тӀаккха? Иштта хӀокху цхьана кӀиран чохь, хӀокху деношкахь, марха дастар, хӀара Ӏийд долуш бусалба нах вовшийн декъал беш, хан дӀаер ю. Цул тӀаьхьа тӀаккха хӀокху мархийн баттан чохь вай Ӏибадатаца лаьцна хилла йолу уьйр-марзо, и дӀа ца тосуш, иза карлайоккхур ю вай. Мархийн баттан чохь Къуръан доьшучо иза алсам доьшу, маьждигаца долу гергарло и сов долу, Ӏибадатехь сов волу иза. Оцу мархийн баттаха пайда эца беза-кх вай, цуьнан беркат хаадала деза вайна. ТӀаккха цуьнан беркат вайна муха хаалур ду хьуна аьлча, тӀаккха хьан марха Дала къобал диний хьуна муха хуур ду хьуна аьлча, оцу мархийн баттан чохь дина хила долуш долу Ӏибадат ДӀасатосуш, оццул барамехь ахь ца дахь, цхьа кӀеззиг барам бен бацахь, и хьа а лаьцна, и дӀа ца хоьцуш, хӀора дийнахь мел дешна Къуръан доьшуш, ницкъ ма-кхаччара маьждиге воьдуш, мархий баттана чохь хьо алсам сагӀина хӀума луш хилахь, и мархий бутт дӀабаьлчи, сагӀина хӀума лучара хьо ца соцуш, иза Далла герга хилар макъам ю иза. ТӀаккха и мархах лаьцна дийцина даш долу аяташ чекх ма-девллинехьа, Дала тӀаьххье, юкъа хан ца йолийта, шу аьлла хьуна аьлча: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Дала вай элчане боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мархах лаьцна болх чекхбаьллачул тӀаьхьа, хьоьга шех лаьцна хаттахь, герга ву теша, гена ву теша? Герга ву теша, гена ву теша, и боху хӀун ду хьуна аьлча, вай Дела герга ву те, оха меллаша аьлча а хезар волуш, я генахь ву те и, оха мохь бетта безаш аьлла, иштта хаттар дина хилла. Ша герга ву-кх боху Дала. فإني قريب, баккъалла ша герга ву шуна. أجيب دعوة الداع, доӀа дечунна, цунна жоп луш ву ша. فليستجيبوا لي, шен кхайкхаманна жоп лойла цара. Дала вайга бина болу кхайкхам хӀун бу? Шена муьтӀахь хилар ду-кх. Шу шена муьтӀахь хилахь, шу доӀина Дала ша жоп лур ду. Шу шега ийман диллина а долуш, ша шуьга беш хила болуш болчу кхайкхаманна шу жоп луш мел ду, ша шу доӀина жоп лур ду боху. ХӀо мархин хьикмат, тӀаккха Дала и Рамадан бутт вайна тӀебиллар, цуьнан маьӀна вай Делах кхерарехь совдовлийта, тӀаккха Далла шукр дарехь вай совдовлийта, Дела нийса хила болуш болчу хӀокху некъа чохь, ислам дин некъа чохь вай нисдалийта а далийта, совдовлийта, иза Ӏалашо йолуш АллахӀ Дала вайна тӀебиллина болуш болу шахӀру Рамадан беркате бутт бу иза. ТӀаккха хӀокху баттаса марзо лаьттачунна, самукъадаьллачунна, тӀаккха иза гӀайгӀане хир ву кхара бутт дӀабоьдуш, хӀунда аьлча Делан къинхетам тӀебиссош хилла йолуш йолу ворхӀе стигала мархин бутт дӀа ма баьллине дӀакъовлу иза. ТӀаккха дӀакъевлина йолуш йолу жоьжахатенаш, церан неӀарш дӀайоьллур ю, хьайиллина йолуш йолу ялсаманин неӀарш дӀакъовлур ю. Ва амма баӀду, АллахӀ Дела Джалла Джалалуху, вай Цуьнца деш долу гергарло Рамадан баттахь хилла Ӏаш дац. Вай Цуьнца йолу юкъаметтиг, вай Цуьнца деш долчу гергарло массо а беттий, и массо а бутт-зама кхоьллина волуш волчу АллахӀ Делаца ду вай гергарло. Цхьана дикачу стаге, цхьана Ӏелам стаге хаьттина хиллера, Лайлатул-Къадри буьйса йийцахь, ахь муьлха Лайлатул-Къадри буьйса юьйцу аьлла хаьттира боху цо. Дала доӀина жоп луш йолу Лайлатул-Къадри буьйса яц, и йийцахь шена, элира цо. Дала жоп ца луш йолу буьйса йийцахь аьлла жоп делира боху вукхо. ХӀора буьйса а ю хьуна. Делах кхоьруш волчу, Дела везаш волчу бусалба стагана буьйса, Лайлатул-Къадри санна, Дала доӀина жоп луш хӀора буьйса а ю хьуна, хьуна ца хезна, элира боху оцу дешначу стага. Буьйса кхоалгӀа декъе яхча, АллахӀ Делан къинхетам хьалхарчу стигална тӀе а буссий, Делан агӀонгахьара кхайкхар а дохуш вайна ца хазахь, мила ву шега доьхуш верг, ша жоп дала? Мила ву шега доӀа деш верг, цуьнан дехарна ша жоп дала? Мила ву шега гечдар доьхуш верг, цуьнан къинош гечдан бохуш, вай дийшина Ӏашшехь, буьйса кхоалгӀа декъе яхча и кхайкхар дохуш ду. ТӀаккха муьлха Лайлатул-Къадр буьйса юьйцу ахь? Малайкаш дуссуш йолу буьйса юй? Жабраил малайк хьалха а долуш, и малайкаш дуссуш йолу буьйса юьйцу ша, и муьлхачу буьйсанна ю алахь аьлча, жоп делира боху, уьш муьлхачу буьйсанна ца дуьссу алахь ахь шега. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا. ХӀора дийнахь, буьйсанчохь бусалба нах, вайна ма-хаъара, кхелхаш бу-кх. Ийман диллина боху аято, сан Дела АллахӀ ву аьлла, цул тӀаьхьа оцу Делан дин чохь нисвелла хилла волуш волу Делан лай, и дӀакхелхинчу заман чохь цунна тӀе малайкаш дуьссу хьуна. ХӀун олу цара? ГӀайгӀа де ма хилахь. Хьайна тӀедогӀур долчу хьолан каш чохь къематдийнахь гӀайгӀане ма хилахь. Бухахь, хьан доьзал балахь, гергара нах балахь, хьайн бухахь дуьнен чохь дуьсуш хилла долуш долчу хьолан, цунах хьо гӀайгӀане ма хилахь. Ялсаманенца кхаъ бу хьуна, дуьнен чохь йина хилла йолуш йолу Ӏамал бахьана долуш, иштта бусалба нах Делах кхоьруш болу, Делан динехь нисбелла хилла болуш болу Делан лайш дӀакхелхичи, иза хӀора дийнахь и малайкаш дисса а дуьсуш, дикачу нахе кхаъ боккхуш ду. Цундела вай хӀун дан деза хьуна аьлчи, вешан АллахӀ Делаца долуш долу гергарло хӀокху мархин баттан чохь чӀагӀло иза. И гӀел ца деш дӀадаха хьовса деза-кх вай. Ӏибадатца, вовшийн дика хиларца, барт хиларца, къинхетаме хиларца. ТӀаккха хутбан чаккхенгахь дехар до вай, тахана адам алсам ду арахь, машенаш алсам ю арахь. ТӀаккха дӀатухий, схьатухий авари йо. Шайн ницкъ ма-кхоччу ларлахьара шу, машенашкахь болу кегий нах, воккханиг бен дӀа а вац вайна. Бераша дехьа-сехьа долуш хир долуш долчу адамана самайош хилахьара, ларлахьара. Веза хилла волчу АллахӀ Дала массеран марханаш къобалдойла. Дала хьегна къа меле а яздойла, тӀедогӀучу шарахь могуш а долуш, маьрша а долуш, ирсе а долуш. Дала и марха кхаба вайн пурба а делла, тахана санна, Ӏийдан дийнахь я рузбан дийнахь Дала вовшахтохийла вай. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.